kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, balik po kita digdi sa programa sa DCGB. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes. May napuro tabi na cellphone. Mga tugang digdi sa sarong lugar sa Legazpi. O baka po may kwan kamo. Baka tabi na wara po ang sendong cellphone. Makidigdi na lang po sa DCGB. Napurot po ini dyan sa sarong lugar sa Legazpi City. Kung kamo tabi na waraan ki cellphone, makidig din na lang tabi kamo sa DCGB. Dahil ko i-describe ang cellphone kung anong brand, muna kung saan posibleng na wara o napurot. Kanag turn over tabi kan cellphone, mga tugang ta. Dahil man sa cellphone na bubukasan, pero mahal na klaseng cellphone tabi ini. Mahal na klaseng cellphone ini. Tabi, mahalon talaga ining cellphone. Saro sa pinakamahal na brand din cellphone ini. Kaya po kung halimbawa, kamo nawaraan tabi kang cellphone, duwig di po kamo sa DCGB, hanapon nindo si Angel. Si Angel, baka waraan ako digdi. Nganing ma-describe po nindo ang klase kang cellphone. Iyo po, mahalon talaga ng cellphone na ini. Buda kung saan po nindo napurot, buda siyempre kamon makakabukas tabi kan cellphone na ini. Buda pwede po nindong ma-describe kung anong cellphone number ka ini. Yan, di ba? Tang cellphone number mo baga ara mo, di ba? So pag nakuha mo tabi ang cellphone, tabi taday man pati ka may ma-identify kon day masyadong screen po kan saver na pictures ikuha na lang po nindo apudan nindo ang cellphone habang yaong kamudigdi o kung bako man i-describe nindo ang klase kan cellphone iyo po yaong po ang ngunyan sa DCGB tabi tanapurot sa sarong lugar digdi po sa Legazpi City buda igwa nga ni iniki kasarabay na vaccination card, vaccination card. Kaya lang, di ko na ngaranan sa vaccination card, so, di man sigurado kung sa vaccine card, tabi, o vaccination card, yun may sadiri tabi kang cellphone. Napurot ini duman, magkaharanihan sana ang distansya, mga tugang sa sarong lugar. Kaya Angel, pag may duminig din i-message mo ako kung wala ako tatod, maduman naman ako sa Ayala Malls. I-message mo ako kung tanganing ituro ko sa imo kung saan i-describe, saan hanapon sa cellphone. Mahal na klaseng cellphone ini. Dahil pa ako nakabakal sa tanang buhay ko kay ini. Siguro, hanggang ako gumurang, di ako makabakal kay ini. Na cellphone na ini. Dahil ko type, dahil ko yan, type ang mga mahal na mga cellphone. Okay? So yan tabi magdidi po sa DCGB, tabi i-describe sa mga cellphone o kung bako habang kapot mo ang cellphone digdi, apudan po nindo. Pag mag-ring, di rimati na. Buda may describe nindo kung mga yaon sa log kayan para po mga tugang may turnover mi po sa indo ang cellphone na ini. Okay? Kasuba hapon, pipapalop ko ni kay Lowens, kundi baka pwede nang maduman kan mobile ki atab ini. May bareta baga na nagruluwasan mga tugang sa social media na may kinindap da dyan sa Legazpi, Sawangan Park. Tapos kan kinidnap, mga tugang, nagimatadaso kinidnap, oto na duman sa Pasay. Kasubago, mga tugang, may report na kayo ni si Lowens, na-follow up niya sa Legazpi City PNP, day man tabi na nalocate kang Legazpi City PNP ang tumbok ang istorya, pero base sa report ni Lowens, nakaurunda kang Legazpi City PNP, sumagura, so inakay ni. Kaya so man, pag-verify, mga tugang, ko tan ina da, tagad yaon digdi sa Bicol. May ngarang kaming nakuha digdi,
papadumanan ko ini sa kwan sa ano yan, sa harong. Ano, may tao may reporter kita sa mobil ngo niyan. Boy, mobil. Baka pwedeng maduman ini tagaro ano yan. Tapinurod ko naman kay Lowen sini nga na once and for all mga tugang maklaro ta ini. Ano na mga kadita na ini sa satuya tabi na palibo ta. Ang bareta pagka kidnapadig di sa Sawangan Park na sa Legazpi, di na sa pagmatakan lalaki, yaw na siya sa Pasay. Tapos so lawas niya may mga tama na, may mga pinasuan, may mga tinusukan, etc. Tapos yaw na daman sa Pasay. Kaso bago kahuron ni Lowen, so ano yan, kahuron ni Lowen tabi, so ano yan, so pakibukasan mo tabi Lowen sa imong cellphone o sa imong messenger, pakibukasan man sa imong messenger, may pinaroward tabi ako, importante ini. Di man da tabi na kukuha kang pulis kung ano ang katotohanan ka ini. O kaya ngunyan, i-verify tang aga ini ta. Sa social media baga nagluluwasan na so lalaki may picture na nakauba, may mga pinasuan, hindi ko alam kung ano nangyari kay ito, may mga lastro. May mga tinusukan, mapula, mga tugang iba-ibang parte, kang lawas niya. Iba-ibang parte kang lawas niya. Yaw na duman mga tugang sa Pasay. Yaw na tabi duman sa Pasay. Ngunyan, karon da kang Legazpi City PNP suwi na kay to. Lalo akong nalibong ta. Maski suwi na, dahil nalibong na, i-verify man na kung ano nangyari sa akin niya, tayaw na duman sa Pasay, suwi na, yaw na digdi, so agum, yaw duman sa Pasay. Kaya pototod na lang yan. Tapi kahanap na tabi kan sa tuya na mga pag-iriba, mga tugang ang sa likodan, mga tugang kang istorya, tungkol dyan sa nagluluwasan na iyan, sa social media na iyan. Kung ano man ang mga bareta sa likodan, kan sinabi ng pangyari. So, tod-tod dyan, mga kauron ta kung ano man ang pangyari. Grabe nang, di ba? Kung na tulos ma-verify yan kang Legazpi City PNP. Okay? Good morning, tabi sa mga taga-Daraga Albay. Mga nakatutok tabi dyan sa munisipyo kan Daraga. Legazpi, Daraga Public Market lalo na. And then, good morning, tabi sa mga taga-Legazpi Port area. Mga tugang, digdi po sa tuyang programa and mga taga-tutok dyan sa Albay District sa Legazpi City. Taod-taod tabi, magkakauron ta mga tugang si assist o kaya OIC regional daon. May nagsenda sa messenger kung madali ang talingon ko daw ini na may nagsend kaya sa messenger sandali lang ilon tada kon ini. Ano nga yung brand kan cellphone so kay agum po kaya nawara sa ansipin niya ay bako tabi ihada Aileen, bako tabi, bako ihada ining brand, bako tabi siya, ano yan, Realme C11, naulog sa motor ka sarong alda, bako tabi Realme, ihadang Aileen, bako tabi Realme, bay na pagparig diya si Agumuta, bako tabi ni Realme C11 na brand nin cellphone, okay, yan, now, Tod sabi ko nga ni kasubago, magkakauron ta mga tugang si OIC Regional Director Erwin Raso kan DSWD. Takadakol ka nagaharapot ka ini, paano nga yan pag-avail kang programa sa irarom kang Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS. Tama ba? AICS. Yan. Iga po kaya ang DSWD susog sa naging pahayag ni Secretary Erwin Tulfo na educational assistance mga tugang to students in crisis. Kadakul. Imagine ang elementary makaka-receive tabi in 1,000 pesos kung qualified ka mo. Ang high school tabi 2,000 pesos. Kung nag-eskwela ka tabi sa senior high school, 3,000 pesos ang marireceive mo.
kung sa college ka, 4,000 pesos. Kaya lang, dapat po, makasabay ka duman sa qualifications, mga tugang kan mga estudyante. Ang kada estudyante ang kada pamilya, pwede da tabi makareceive nin hanggan mga tugang sa ano yun apod kay ni tulo na miyembro kan pamilya. Segundo man sa nakuha niya tong informasyon sa pahayag ni Secretary Erwin Tulfo kang DSWD. Hanggang databi tulong miyembro kan pamilya sana. Saro sa nang best ini marireceive. Ito doon, ipa-expound to ni kay Ardita. Alam mo, ang mga qualification daw ni so mga breadwinner. Di ko alam kung aki ini kang bakit siguro kang breadwinner ini. Number 2, mga working students. So mga estudyante po na mga working na nagtatrabaho habang nag-eskwela. Pwede. Mga inabando na asin nakiki-star mga tugang sa mga kaparyentesan. Sabi nga sa Tagalog, mga ulila. Ayan. Mga walang trabaho ang mga magulang. Mga aki, mga tugang na daing trabaho ang magurang ha. Medyo vague kaya ining. Pero pag sinabi mong daing trabaho, di talagang trabaho. Di ibang hanap buhay. Di nga sa construction, etc. Di ba? Mga aki daakang OFWs. Pero nalibong ako ng OFW baga may kwarta. Sa bagay, di man din ano yan. Di ba? Paano daw maklasify ini na ang OFW, mga tugang, nasa iraram kang student in crisis situation? Di ba? Mga aki nin biktima nin HIV. Yun. So, aki kan mga nagpositibo sa AIDS o HIV. Tabi, pwede. Ha? Biktima nin pang-aabuso. Mga aki na nabiktima nin pang-aabuso. Siguro iba-ibang klaseng abuso. O mga aki mismo na nabiktima nin pang-aabuso. Siguro, regardless kung ano ang status mo sa komunidad, kaya klaro totoo niya, basta tabi mga tugang, nabiktima ka nin pang-aabuso. Biktima po nin kalamidad. O ano man na klaseng sakuna, mga tugang siring sa mga bagyo, asin iba pa. Qualified po na makareceive kan siring na bagay. Ano? Ang hapot digdi, ano nga yan sa mga miyembros kang 4-piece, pwede pang makareceive? Yeah. Yan ang hapot sa kuya na na-receive kong text ka sa bago. Kami nga yan, tan mga miyembro kan 4-piece baga, mga TOs. Oh, di ba dyan na yung trabaho kaya na-qualified? Ano nga yan? Pwede pa nga yan kaming makareceive kaan? O, nga yan kung estudyante ka, may grant sa imo, ang iba-ibang mga scholarships, kan iba-ibang mga ahensya kan gobyerno. Diyan baga sa CHED, Igwa, DOST, may mga scholarship dyan. Buda sa Unifast, may mga kuwan dyan, may mga scholarships dyan. O, ang hapot, pwede. Iyan pong ihapot at taon-taon kay Director Erwin Raso, kan DSWD. Buda, paano pag-apply mga tugang, tabi? So, ang requirement ma-apply po kita, diyan po sa DSWD Regional Office, Regional Field Office ang apod ninda. Nasa rawis na po sindangon yan, bako yo, Ronald? Nasa rawis ng opisina tabi kang DSWD. No? Anon mga kaipuan ng mga dokumento? So, ang ihanda nindo. Enrollment certificate from high school. Kung elementary, from school pala, sorry. From school. Sa elementary, high school, o saan man nag-eskwela, dapat po may enrollment certificate. Statement of accounts. Ining statement of accounts gayon, ini so statement kang natitaw kang eskwelahan sa estudyante. Lalo na kung nag-eskwela ka, mga tugang sa pribado. Hindi ko nag-eskwela katabi sa arong nga sa Bicol University, di man ki-tuition baga, di man nag-statement of accounts. Di ba? O, ihaputa yan, tawag kay Director Raso. Valid ID, kan mga magurang, guardian, asin mga estudyante,
na nasa national, na nasa college, vocational, na nakaresibi nin educational assistance. Na maresibi pala, kang educational assistance. Iya po, na authorization letter, kung di po makakaduman, ang nag-a-apply nin asistensya. Na dapat ini, personal na ma-apply sa estudyante para mailing. Kung di makakaduman, pwede po siya na mag-issue din letter of authorization. Okay? Certificate of no scholarship grants from school. Halimbawa, nag-eskwela ka dyan sa, kung di paano niya, di ba, sa mga kung saan eskwelahan, mga tugang, sa eskwelahan, ma-issue sa imo ng certification, na ikabako ka, beneficiary nin ano man na scholarship grant pribado o sa gobyerno. Okay? Basta scholarship grant. Iyan tabi mga tugang ang mga dapat na requirement. Tulong estudyante sana sa kada kwalipikadong pamilya ang pwedeng makaresibi. Halimbawa, mayaki kang tulo, lusot ka sa kwalifikasyon na tulo yan. Mayaki kang duwa-duwa yan. Pero kung apat, tulo sana po sa aki mo ang pwede na kwan. Di po din namin mention ang certificate of indigency bilang requirements. No? Tasabi kan mga nakaurong kong kapitan, may nag-aaragad na tabi isa in certificate of employment. Certificate of indigency. Kaya po tataon to dyan. Tatinex ko po si Director Erwin Raso, apodan ko po sa taod-taod lang, Madam Babes, ano yan, dyan sa San Roque, ma-apply ka tabi, Madam Babes, Ate Babes, ma-apply ka. O, pakihapot tabi kang, office kang DSW. Ang pag sinabi tabing office kang DSWD, sa regional field office po, yun, sabi ni Secretary Tolpo tabi, bossing, regional field office, baka ang regional field office tabi, yaon sa Rawis, Direk Edwin, ang regional field office kang DSWD, nasa Rawis na, baka nasa Boragwis, nasa Rawis na po, regional field office tabi, kaya ito, klaro ta kay RD, kung pwede siya na padarang mga application sa mga ang DSWD baga po, dahil man ang provincial offices. Wala man kayo provincial offices kaya. Anya sa mga probinsya, yan na PSWDO, mula dyan po mga tugang sa munisipyo, mga devolve iyan, nander na po mga tugang kang local government units. Pero sabi ni Secretary Tolfo Kasbago kan bibigdango ko sa iyang mensahe, duwa lang na lugar ang pwedeng applyan. Central Office kan Manila as in regional offices na bukas mga tugang Sabado alas 8 hanggang alas 5 po nin hapon. De man tabi, araw kayo, may nagtitext sa Bakakay, de man po KDSWD sa Bakakay, MSWD anyaon kayo dyan. Ang MSWD, andyan po yan kang lokal na gobyerno, na pati ang kan devolve function kang DSWD. Pero ikaklaro ta iyan tabi, kay Secretary, kay Director Erwin Raso, taon lang, mga tugang pag nakauron ta. Okay? O sandali lang tabi mga tugang ta magkakauron ta unan mga taga Gugun Central School. Mga tugang, pakikuha tabi angel kan mga names, kan magkakauron ta ngunyan, may kinaraman sa, senda tabing mga enrollment, pangapudan tabi sa mga magurang nga nag-eskwela po sinabi ng eskwelahan. Ang mga barenta na sa endong nadangog, hatod tabi sa endo kang mga, wala nang sponsor yung itoklak natin. O sige, di ka mag-commercial, Ronald? Pwede. O, tama, commercial muna tayo. Mga tugang babalikan ko tabi si Madam Ruby Rosin. O, sandali lang ata. Inida ang pinaka saro sa mga magayon, dyan tabi sa Gugun, tabi Buda, mga tugang si Madam Christine Desa Munoz, Teacher 3 of Gugun Central School,
Asin po si Madam Ruby Rosin, Head Teacher 3. Yaw natabi sa duwa, kuan, charge sa duwa. Saro man sana. Saro pa. Sige, babalikan tayo. Sisa nasa linya dyan. Si Ma'am Ruby. Si Ma'am Ruby Rosin. Boda si Madam Christine Desa. Yung dalawa, pala niya dyan. Christine Desa Munoz. Sabi si Madam Christine Munoz, daraga da ini. Si Madam Ruby Rosin, nadakop tulos. Plemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo, asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao, ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo, garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. JR, bilisan mo, manguhuli tayo ng mga ibon. Ayun no, dalawang ibon sa taas ng tore. Tiradurin mo na. Saglit, akit lang ako sa tore para mas matamaan ko sila. Hep, hep! Bawal yung gagawin nyo. Maaari kayong makuryente sa taas ng voltahe na dumadaloy sa mga tore na yan. Bawal ding tiradurin ang tore at linya dahil maaari itong masira at magdulot ng malawakang brownout. Naku, ganun ba? Buti hindi pa ako nakakaakyat. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon.
Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang kulog. Babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis panat sa kulog kan payo. Baghat. Kulog kan hawak. Asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita digdi mga tugang sa programa. May announcement po sa Satuya ang mga teachers diyan po sa Gugon, Gugon Central School. Mga tugang para po sa saindang enrollment activity, bude ba pang mga programa po kang Gugon Central School. Nasa linya po si Madam Christine Desa Munoz, Teacher 3, tabi kan sinabi ng eskwelahan, at saka si Madam Ruby Rosin, ang Head Teacher 3 kan Gugon. Ma'am Ruby, Madam Christine, good morning. Good morning po, Kuya Henry. Maraming aga po. Salamatan po sa sainong oras digdi po sa DCGB. Kumusta po kamo, Madam? Pwede pong magayon, puro aldaw, para sa aki. Minaorok sa imo si Madam Christine, Ma'am Ruby. Okay, sige po. Inutong ko tabi isikwan, inutong ko si anyway, may kasi pong pwede magsimbag sa indong luwa. Regarding po muna sa enrollment kan Gugon Central School, ano ang satuyang gustong maipaabot po sa mga parents and students po kan sa ng eskwelahan tabi, Ma'am Christine or Ma'am Ruby? Okay, marinaga po sa mga nagdadangog sa radyo mo na aldaw, as in sa nagwa-watch sa FB page kan DCGB. So ngayon pong aga, ngayon po kami digdi, tangani pong ipaaram sa mga magulang kang Gugon Central School na in-encourage o talagang mag-enroll po kasi kang 2021 to 2022, ang samuyang total enrollment is 886. So, ngayon pong year na 2022 to 2023, nag-abot lang po sa enrollment may sa 716. Ayun. So, may kulang pa po kami kay 170 na mga kaakian na hanggang ngunyan, dahil pa nag-i-enroll na sa test, opening na po ang klase. So, inibitiran mi po sa mga magurang kang Gugon Central School na padagos pa po kaming nag-accept kang pag-enroll sa indang mga kaakian. Apo, Madam Christine, anong oras po, ano po ang mga requirements na dapat darahon? Baka dahil paaram ka ibang mga magurang, Buda, anong oras po dapat sinda na magbisita po sa Gugon Central School? Sandali. Nawara sa audio ni Ma'am Christine. Ma'am Christine, nawala po sa audio mo. Sige po, go ahead. I-try mo po ulit. Hello po, yun. Ano po ako? Yeah, okay na po ma'am. Go ahead po. Okay, sige Maray. Salamat sir sa magayon mong kahaputan. So, simple man lang po ang mga requirements na sa pag-enroll. Ang inot po ay report card or sukard kang aki. Tapos po, birth certificate if transferred in po or transfer sa mo. Dua lang po. Ayun. Okay. Actually, yan po ang sarap kong hapot sa imo, Ma'am Christine, kasi di ba baka may mga plano mag-transfer, mga transferees. Nagako pa tabi ka mga transferees sa mga panahon na ini? Yes po. Ang enrollment ni po hanggang sa Lunes, August 22. Hanggang ngunyan po, Biyernes, nag-aalat pa po kami kung mga gusto pong magpa-enroll. Yaon po kami digdi alas 8 ngunyan na aga. Hanggang po alas 5 sa hapon. I see, opo. Di po kamo kigari, so gari automatic enrollment baga na ngaya. Pag grade 1 ka, automatic, grade 2 ka na, gari. So record, ito transfer na duman, araw ka. Okay po talaga po na mag-re-enroll sa next level or grade okay, ang mga aki? Po talaga sir, magdigdi ang magurang. Kung dati na po sa mga nagaklase, ang documents po talaga, tigpo-forward na sa next na level. Bawa sa grade 1, papasa na ang document niya sa grade 2. Ngunyan po, kaipuhan man giraray pong pipadigdi po mismo mga magurang, tanganing sinda po mismo ang magtaram kung
ma-enroll po talaga ining aki niya sa next grade level o ma-transfer out po. Oo. Taba ka man ng ganda naman interesado pong mag-eskwela adi o nag-transfer Hindi po, na. tapos mailaag mi pa sa master list. Oo. So kay po gari may confirmation sa parent or maski guardian lamang o kung isa nakapamilya. Yes po, sir. Opo. Igo po madam kibabayadan during enrollment? Wala po. Bawal po ang pag-collect ki anuman. Hali po yan sa direktiba kang Department of Education. Kung nailing ta lang na obserbahan igwang mga nagtatao sa eskwelahan, iyan po ay dahil sa brigada eskwela. Opo. Iyan po, donasyon man sa na po iyan sa eskwelahan, pwede nga ni po serbisyo maglinig, kaya iba po kaya iyan kang oplan balik eskwela. Mga ning marahay-rahay ang pagklase ninda, magayon ang eskwelahan, as in, magayon ang atmosphere, kumbaga, sa loob ng mga classroom. Opo, okay. Aram ko po na ang gabos na eskwelahan ngunyan sa public schools, naghahanda po para sa pagbubukas kan klase. Tama po. Yeah. So basta po sa mga ma-enroll, dahil man po kamo nakareceive ki dagdag na informasyon kung ma-extension tabi ang enrollment tabi, Madam, Christine? Yan, wala pa po. As of now po, wala pa pong tita o pong memo na may extend po si enrollment. Kaya po kami nakikiulay o nakikiuron po sa mga magkurang na dahil pa po nag-enroll kan sa indang mga aki. Kung pwede po, ngunya na aldaw humabol na o kung dahil sa Lunes po, iyo po ang last day ng enrollment. So meaning po, pag so, nakahabol Monday, Go ahead po, ma'am. Sige po, sir. Ano po yun? Pag na po nakahabol Monday, kung talagang wala ng extension, sorry na lang. Yes po. Sa Lunes, sir, po alas 7:30 yaw na po ang mga teachers hanggang po alas 5. Iyon. Opo. Thank you, Ma'am Christine. May hapot ba kay Ma'am Ruby? Ngunyan baga po, ang DepEd, may direktiba na dapat full face-to-face kita, di ba? Parte kan sa tuyang pag-shift para sa panibagong learning modality sa mga public schools. Kumusta na tabi, Ma'am Ruben, preparation nindo kay ini para po sa face-to-face classes diyan sa Gogon Central School? Actually, Kuya Henry, sa muyang eskwelahan, ready na po. Opo. Actually po may mga mga private stakeholders na nagtatabang sa muya aron po kang pag-donate nila kang mga thermal scanner. Opo. So gabos po na building digdi from kinder to grade 6, pigtaw na po sila pigsararong thermal scanner. Wow. Na pig-donate po kang batch 1982 na mga nag-graduate digdi. So dako naman kami mga meetings na pigkandakan sa bakal sa muyang mga principal na paano maging ready sa August 22, that will be on Monday. Opo. So 100% naman po na ready ang samuyang eskwelahan. Kaya nga po kami nag-invite sa mga magulang na i-enroll ang silang mga aki digdi. Bako lang digdi, dapihan. But we encourage other school also to enroll in our school, yung mga ma-transfer po. Kasi bako lang sa physical appearance kang school ang ready. But also all the teachers kang Gogon Central School are ready also. Opo. Ano po ang gari protocol tabi, Ma'am Ruby? Di ba nga sa Mandira, Laugan? Ano ang mga paglaog sa gate, ano ang dapat na gari protocol o sundon kan mga estudyante? Siyempre sa mga magurang baga naghatod sundo diyan, dakulong batang estudyante man nindo diyan. Ano po ang gari proseso paglaog sa klase, pagluwas sa klase, pag-urulian sa klase? Ano pong dapat tandaan mismo kan parents as in na dapat man maobserban ninda sa sendang mga aki na maeskwela po diyan? Actually, baga po, ngunyan pong taon, bago ang modality talagang full blast ng face-to-face. Opo. So, ang pinaka-ano na lang kaiyan, dyan sa gate may sa Lunes, so mga teachers na dahil pang, yung mga intermediate teacher na dahil pang klase, sila muna, ang ma-post dyan sa gate, may thermal scanner man dyan, with the help also kang BHW kang Barangay Gugon, and may matabang po na volunteer na police na mag-assist diyan sa pag-traffic kang diyan paglagang mga estudyante and dahil man pong problema kasi dakol kaming thermal scanner na dahil po magsurusuan ang mga aki, nadakol po kami diyan nakakag sa gate. So may mga teachers po diyan, 5 teachers na UT
So mga bakong advisor na Mm. teacher, ipo muna ang pigpa talaga dyan kan sa moyang principal to help those pupils na talagang madakol talaga. Iyo. So since po dahil man po pigsasabi kang DepEd na mandatory na ang sa moyang mga estudyante Yes. magpa-vaccine. Yes, So bako yes. siya mandatory actually. Opo. So ang sabi mi na lang po aral ko so hapon nag-parents orientation na po kami na ang sa indang mga aki pero magdarak Opo. Ayun, ganaghang ang Ruminda. Mm. Mm. Ayun, sandali lang ah. Now, Ma'am Ruby, try again. Come in po. Nawawalan signal ni Ma'am Ruby. Ano, si Ma'am Christine, baka okay ang signal ni Ma'am Christine. Ma'am Christine. Hello, Ma'am Tin. Medyo nawawala si Ma'am Ruby kasi. Ma'am Christine. Ma'am Tin. Nandiyan si Ma'am Tin. Di ba naputol siya? Naputol. Nawala sa internet. Pangyari sa maabagan. Naputol. Anyway, baka mag-rejoin tabi, charge lang nga daw tabi. Halat-laton ta. Kung mag-rejoin garay, so, okay na. Nagbalik na. Baka nag-burnout duman. Hindi nga daw tabi, Baka. Nandiyan na? Siya nasa linya? Si Ma'am Ruby o si Ma'am Tin? Ma'am Ruby or Ma'am Tin? Ayun. So marahay na arahay giraga po giraharay sir. Channel ang sa mong internet. Yeah, okay. Sige po. Nagputol-putol si Ma'am Ruby kanina, Ma'am Tin. Pwede po maulit so sinabi niya regarding orientation po sa mga parents na dapat sundon tabi pag-abot sa Lunes? Okay. Yes po Kuya Andrea po yun. Medyo kasi naghangso internet. Sige po, pakiulit pa sa Ma'am Ruby kasi bago naputol po kaya kita regarding sa parent orientation tabi. Go ahead. Ayun. So pasensya na sir. Yeah, okay lang, no problem. Nasa Pilipinas baga po kita, normal niya. Laptop. Oo. Go ahead po. Ayan. So ano po giraray sir ang sa imong hapot po? Oo, sabi ko naputol si Ma'am Ruby kanina regarding sa parent orientation na dapat gari sunodon mga protocols paglawag kan mga aki tabi. Pagka pwedeng ma-expand po nindo ma'am Opo, go ahead tabi. Sige po sir. So itaw ko muna po ang sa kuyang laptop kay Ma'am Ruby. Ano po kasi unstable po ang sabi. Ayun, sus ko. Yan pala no. Ayun na. Ma'am Ruby. Okay na po Kuya. Yan, very good. Go ahead po. Mas klarado, go ahead. Opo. Actually po kaswa po nagkanda kami ki parents orientation. So gabos na dapat maraman kang magurang sa Lunes naitaram na po mi sa inda. So saro nga sa pinaka importanteng na discuss naman sa protocol na data po ngunyan na masabi na blended kami ngunyan tayo po ang sinabi kang DepEd Secretary na ngunyan na taon na siya face to face na talaga. So then mo po yan mabawasan masabihan so magurang na day po na pang magbawasan sa estudyante na aron sa na kaya ang capacity kang classroom 30 pupils lang so bawal po yan. So kumpira man po ang mag-enroll sa muya, kumpira man po ang laog kang classroom na iyang kumpirang estudyante, tatanggap po nito iyan. Pero po, maski araw po kita kaiyan, we observe the health protocol. Yung nga sinabi mo sa mga parents kaso hapon na pero may pagpadarahon ang sendang mga aki kay alcohol, tapos pero may magsuulot kang sa endang face mask, and dapol na mga alcohol na nasa classroom. And then sabi ko kasabago na ang kada building kang sa moyang eskwelahan tagani po kung po naka Yun,
Okay. Sige na, sandali lang ha. Opo. Opo, okay. Okay. Sa mga estudyante na bakunado, dahil man pwedeng bawalan yan, sinda po, welcome Giraray. Kumusta tabi, Ma'am Ruby and Ma'am Tin, ang kwanta, ang vaccination percentage kan mga miyembro kan faculty, teaching and non-teaching personnel, dyan sa inyong eskwelahan tabi. Dahil man baga po, dahil man baga po kipirita ng pagpabakuna, kung habo kang magpabakuna, dahil man po problema. Kumusta po kita dyan sa Gugun? Kung may ideya po kamo? Actually po, ang ang kamaistrahan po dito sa Gugun Central School, duwa lang po ang dahil naka-vaccine because nag-active po sinda. Oo. So siguro, after kang ninda, so maternity ninda, pwede na po sila magpa-vaccine. So duwa man lang po ang desa mo naka-vaccine na maestra. So may health condition and then so bados na araw ka. Kaya pero tigtarame mo po sinda and they're willing also to do the magpa-vaccine. So kaya lang po because of that dahil muna po sinda. Yes. Actually pero sa mga estudyante men po nasa namo po kami mga 75% na kang sa mga estudyante kasi every week may reporting kami kayang kung pirang estudyante ang nagpapabaksin. So yun, pero wala pa po bako pa po totally 100% ang sa mga estudyante na vaccinated sinda is because it is not a mandatory na tarama na sa mga estudyante na magpabaksin. Pero po pig-remind niyo po sinda to observe yung health protocol Giraray. Opo. So meaning po, Ma'am Ruby or Ma'am Tin, Christine, na posibleng dako lang siyempre, di man pwedeng bawalan kung pirang estudyante niya sa sarong klase, di ba? So kung pirang estudyante po per classroom, yun talaga ang magiging laman, pagpun kang klase nito dyan sa Gugun. Tama? So for sir, ang simbag po yan, yes po, so medyo makakaranas talaga kitang medyo masikip na siya. Although po ang room ni structure mi na talaga siya na at least igwa po siyang maski kabangang metrong distansya. Opo. Ano po, bawal ang pag-iristoryahan, Madam Kal? Po sa actual ming master list, ang grade 6 po nag-abot na at least 38 na pupils sa loob ng classroom mi. Jesus ko, paano na yan? Opo. Pero sa iba, in grade level or section, nasa 25 to 30 man po ang laog. So, depende po sa enrollment yan. Opo. Okay. Klaro na po sa kuwan, Ma'am Tin and Ma'am Ruby. Baka po may gusto ka mong pasalamatan sa indong Brigada Eskwela na ginigibo. Aram ko po ang Gugun Central. Saro po sa mga active schools, pag-abot-tabi sa Brigada Eskwela. And akul pong nagtatarabang man yan sa indo. Kasabay po ang mga stakeholders and parents po sa indong Brigada Eskwela. Ma'am Tin or Ma'am Ruby? Okay po. So, actually sir, dakulon kaming gustong pasalamatan. Tayo ko na masasaro-saro dakulon talaga sinda. Ang gigibuhon mi na lang po siguro ngunyan, mga pudan Giraray po kami kung sisay pa po ang gustong magbrigada sa eskwela para sa Gugun Central School. So kung igwa pa pong organisasyon or mga private individuals na muya pong magtabang sa muya, willing po ang Gugun Central School magtanggap pa po. Pwede po iyan service or donation po in any kind. Ang sa muya pong Oplan Balik Eskwela as in Brigada Eskwela hanggang po ining August 26. Opo. So, pero pasalamat po kami, tadakulan po talagang nagdidigding, nagdo-donate as in nagtatabang sa eskwelahan mi. So salamaton po sa indo kung nagdadangog man po kamo ngunya na aga digdi sa samuyang interview sa DZGB Online News. Salamaton po, demi na kamo mga ngaranan pero God knows kung sisay po kamo. Salamaton po. Yes, opo. Sige po, din na po akong hapot-tabi, Madam Ruby and Ma'am Christine. Inutong ko na po si Ma'am Ruby para sa parting message or pangapunan para po sa mga magurang kan Gugun Central. Ma'am Ruby, go ahead tabi. Okay, once again, ay nangapunan po kami sa samuyang mga magurang kan Gugun Central School na magpa-enroll na po.
tanganing po very first time naman din after 2 years magirili nga naman po Iyo. kita. And sabi nga kasabago kan sa kuyang partner na si Ma'am Tin, dakulo man talaga mga stakeholders na nagtabang sa muya, as in magma sa muyang eskwelahan na may mga organ na taong nagtatabang. Opo. And of course nagpapasalamat din po kami sa DCGB sa pagtawag ni Kuya Henry. Yeah. Salamat po sa pag-honra sa Moya, sa pag-accept ng invitation na ini na mapaabot po ang Samoyang concern, ang Samoyang mga announcements sa kang-eskwelahan. So, dakulang salamat po Kuya Henry sa pag-accept ka ini sa Samoyang invitation. Kasi taro po yung dakulang way to tanganing mga dan po sa inda. Opo. Salamat po Kuya Henry Tabi. Ika pa, dahil ko pwedeng staff kang DCG. Ika pa, dahil ko pwedeng magsayong masay mo. Dahil ko pwede baka pag sinayong manta ka doon makulugod sa DCGB. Okay. Thank you Ma'am Ruby ha. Ingat ka mo dyan. Si Ma'am Christine po. Ma'am Christine, go ahead. Yan. So, salamatan po. Actually, wala na akong ibang matataram na kaya ni Ma'am Ruby. Baka madam may gusto katabing. Abot ko man po ang sakuyang pasalamat sa DCGB. Salamatan po sa pagtaong onra sa muya na maging parte kang sa indong news ngunyan na pagkaaga. So, salamatan po, sir. Opo. Siguro sa masunod giraray na taon. Yeah, sure. No problem. No problem po. One text away man sana po ako. Baka Madam Christine may gusto katabing bada ka pong pangapudan. Ma'am Christine. Kuya Hen. Pa. Ma'am Ruby. Sabi kay Ma'am Tin. Kuya Hen, ining pag-guest me sa DCGB, sarap po ini sa Brigada Midumi. I see. Okay. Actually, sarap sa mga checklist sa Brigada Eskwela na mag-guest sa sarong stasyon. And sabi ko nga ni, magmuna sa kuyang puso na masalita ka na and this is the first time na ma-experience ko na ma-interview sa radyo. Masupgunon talaga ako. Kumusta? Masupgunon na? Masupgunon ka pa lang? pero Kuya Endo, halata po na masupgunon ka tabi, Ma'am Ruby. Masupgunon talaga ako. Okay. Sabi ko kay Ma'am Tin, baka may gusto siyang i-announce o public service o ano. Baka may pigahanap siya o ano. Wala man. Sabi Ma'am Tin. Wala man po. Hanap po. Okay, sige po. Tay hanap ta ka na sana. Ako nang bahala po. Sige po. Salamaton sa inyong dua. Thank you for joining us this morning. Thank you so much. Alright. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you so much. Yeah, thank you so much. Yan po, Madam, mga tugang, sinda Madam Christine, ano yan, Madam Christine Desa Munoz, Teacher 3 sa Gogon Central School, and si Ma'am Ruby Rusin, siya po ang Head Teacher 3 kan Gogon Central. Ano man yung reaction ni Doc Nats Rimpilio? Doc Nats, excuse me. Si Ma'am Christine Tabi Doc Nats Daraga. Si Ma'am Ruby nadaratulos. Nadaratulos si Ma'am Ruby. Di ba? O sabi man ni ano yan, grammatic si Dr. Chris Gianan, si Padi. Pareho nga niya kita Padi padabang mga teachers kung bako sinda daing professional. Si ibang ka Padi. Totoo yan. Ako talaga, grabe. At ako na kung maging presidente kang Pilipinas, ang numero ano kong gigibuhon, dublihon ang sweldo kan mga teachers. Buda sa private school man, taonan lang ki mga beneficios para day maubusan ki teachers and private school. Kung mas dakulan sweldo, kumpara duman sa kumpara duman sa mga teachers, di ba? Sa public school. Libaw nga sa private school, gibuhon nga na tawarin niya ki mga free hospitalization, mga arugan. Iling yan ang kuan. Di ba? Anyway, pangatulugan kong maging presidente. Mga tugang, sa muyang pagbabalik, kakauronon tapo tabi si Assistant OIC
Regional Director Erwin Raso kan DSWD. Mga pakalipas lang po kay ni alas 8:33. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Paghanap ay world-class at abot kaya? Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is Right Med. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. So choose what sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan fortified vitamin B complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes, and I take Fortiplex. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. May plus ba ka mo sa life? Yes!
dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with grapeseed extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa inka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle. Asin sabayan in pag-inom ng Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Doc Nuts Rimpilyo, sabi ni Manay Milagod, behave ka da tabi. Behave ang mga sutana, maraot. Behave da tabi, Doc Nuts, sabi ni Manay Milagod. Yan. Okay, sige po. Pigapon ko tabi si EOIC, Regional Director Erwin Raso, mga tugang kang DSWD para po sa mga kapon na tango niya na pagkaaga. OICRD, maray na aga po. Maray na aga po, Sir Henry. Maray na aga po sa mga nagdadangugan sa tuyang programa. Opo. Sa DCGP. Yes, salamaton po, nakaurami kang niya na pagkaaga. Paano kaya po, since last week, o magkan Monday, tapos ka interview kay Secretary Erwin Tulfo regarding this. Pwede ko natabi di matawan kami kigari. Short overview, may kinaraman po digdi sa student assistance in crisis. Eraron po kang assistance to individual in crisis situation tabi, Adi. Opo, sir. Yeah, go ahead po. Go ahead po, Adi. Actually po, ini ang base po duman sa pronouncement kan sa muyang Wood Secretary na arami po nag-viral na ini sa Facebook. Yes. And kadakol na pong mga nagaharapot na mga magurang, Opo. siring man mga estudyante sa manlain-lain na banwaan o kaya lokalidad dito po sa Region 5. Gusto ko lang pong i-confirm na igwa sa muyang special na directive na sa alaog ki anom na consecutive Saturdays, kay puwan mi pong mag-implement kayning educational assistance, pag-provide kay educational assistance, lalong-lalo na po duman sa mga priority niya to na mga kaakian, mga estudyante, base po duman sa categories. Kung mahiling po nindo, very clear doon sa sinabi ni Secretary Erwin, kay Puhan, aki siya ki solo parent, kung pwedeng yung estudyante abandoned or neglected na kan sa iyang mga magurang, cases na sila mismo yung breadwinner, family. Ito pong mga kaakian na mayong trabaho ang mga magurang, priority din po ito. So, ito kung sektor kang OFWs, ang mi po duman, ang priority mi ay yung mga distress or yung mga repatriated. Sabihin, ito pong mga nawaran kay trabaho, na biglang uminuli, priority mi po sinda. Kung hihilingon niya to, nationwide po ini. So, baka dagsaan, dahil po yung kakayanon. So bako po gabos na aki kang OFW, kwalifikado digdi? Kasi ang priority ni po, ito muna itong mas nangangai po, lalong-lalo na sa mga panahon na ini. So, meron pong assessment na gigibunan sa tuyang mga social workers. Kaya, minaut mi na i-prioritize na muna itong mga repatriated. Lalong-lalo itong mga nawaran ki trabaho. Hirap man po kan mga pamilya and mga kaakian po nila. Opo. May na-mention po naman, RD, na mga pwede pang maging beneficiary. So, aki daw kan mga biktima kang HIV, tapos sa mga biktima kan pang-abuso and biktima kang kalamidad.
Yes po, tama po, Sir Henry. Ito pong mga aki na amagurang na kumbaga na-infect ni HIV, saro po sinday, hindi ito mga biktima ki kalamidad. Aram to po sa Region 5, just recently, kadakol na mga nasuluan. Yan, so, priority yan. na din po itong mga kaakian na ito. Pag sinabi po, RD, na individual in crisis situation, ano pang sabihin kaya? Actually po, yung AIX, yung assistance to individuals in crisis situation, hindi po yung kadakol na components or menu of services para sa inda. Okay. Kaya AIX siya, AIX program. So, saro lang po ining component, ining pagtaong educational assistance, especially na ngunya nag-open na ki panibagong school year, and talaga nag-face-to-face na kita. And saro pa, kadakol na risk na naranasan ang sa tuyang mga kababayan, not inflation. Lalong-lalo itong mga kasaraditan, apektado po talaga ang sa intang kakayahan para kahit paano i-produce itong mga pangangaipukan aki, sa mga gamit, sa eskwelahan, and so on and so forth. Paano po ang release kang ang pag-payout kayo ni? Ano po, siyempre, pag nag-apply po dyan sa Endo, may assessment, di ba? I-assess pa nindo ang situation. Ano po yan? Automatic nang i-release or may parang window period para i-release po ang sa endang benepisyo kung qualified na sa sinabi ng benepisyo? Sige po, ang standing directive sa MUYA sa naugki na consecutive Sabado. Saturdays. Sabado. Kayo po talaga luman sa mga walk-in, if possible, ma-manage mo yung number. So, outright po, as long as dara po ninda itong proof of enrollment, yung certificate of enrollment, and then yung valid ID, kung ang aki ay nasa legal age na, kung mga college students po yan, validated po na ID ninda. Kung guys ang validated ID, any other valid IDs aside from the school ID. Si mga elementary naman po, usually mga magura ang naglalakaw ka. Yan, correct. Si certificate of enrollment kan aki, and then ito pong valid ID kan magurang. Itong sa PhilSys, pwede na yan. Voters ID nila, or voter certification, pwede na po. Basta yan ni valid ID na pwede ta pong mayo na po ining, iklaro ko lang po. Tanan kong emphasis na dahil na po kita nagre-require certificate of indigency. Iyon. Very issued good. by Very good. Kapitan. the barangay captain. Tayon talaga tabi RD supig hapot sa kuya kan mga punong barangay kasuapon pa. Susay na dang barangay hall, di gulpikan sa mga tao na mahagad kay certificate of indigency. Bako na palang po requirements ini. Mayo na po, may amendment na ang samuyang internal guidelines. So, di na po kami nag-require kay certificate of indigency. Iyon. Kunyan, especially for this special operation. May naghapot po, ito baga pong mga beneficiaries kan 4-piece RD, tapos sa mga, igabaga kim mga estudyante na gari, beneficiary na sindaki ba pa pong mga scholarship grants sa gobyerno asin sa pribado. Are they qualified po, tabi? Yung nito is, since data po kayang i-target yung, kumbaga universally, ma-prioritize po kita. So, ang pakiulay niyo po, ito may mga scholarship grants na nare-receive like sa Unifast, medyo mataas po yan So, hindi kakadikit man lang po Imagine ang threshold ni Sir Henry for elementary, 1,000 pesos. For junior high, 2,000 pesos. For senior high, 3,000 pesos, and then for college or naka-enroll sa vocational course, that's 4,000. So compared po naman sa ibang mga scholarship grants na nag-aabot ko minsan 30 to 40 or 50,000 per semester. So pakiulay mi sa inda, itauta naman ang slot naman sa mas nangangaipong mga kababayan niya to, digdi po sa tuya. Ito talaga, na scholarships na ito hanggang matapos magklase. Diba? Kung mamindin ang requirements kang eskwelahan, kang scholarship program. Pero ini po, kung ang dag po ko na sa RD, saro sa nang best in the ma-receive ka ni, tama po?
Yung ano po, opo, sa directive ni SEC, sangunyan lang po muna. Opo, kasi dahil asigurasyon ko nigo kitang kadakol na pondo para masaturate ini. Opo. Iklaro ko lang po ito, adi na nadangog kong news kasubanggi na sa kada sarong miyembro kan pamilya, pwedeng hanggang 3 po na aki ang mabenepisyohan kayo ni? Opo, that's the maximum. Maximum. So, maximum po. Ang ano min naman digdi, malaw po si assessment kan social worker. Yan, okay. Opo. Okay. Oho. Para dakol po kitang makover. Taro iyan sana Taro iyan sa concern. Kadakol din pong nag-request and nangangai po talagang mga kahakian, kaya mga estudyante, lalong-lalo na hining opening and school year. Oo. I see. Okay. May mga estudyante po, tabi ardi na anibaday pang mga IDs. Siyempre, nag-pandemic baga po kitang 2 years, di ba? Then, so ibang mga estudyante, sige ang ano lang, sila online, di ba man nagkaka face-to-face? Kaya ang iba po, dadayang ID. Ano po ang gari, kuhan mo kayo ni, ang advice mo po sa inda? Ano po, ang substitute document na dyan, other valid ID. Iya. Kung mga estudyante like si mga nagbuboto na yung mga college, may voter certification sinda or voter's ID o kaya yung mga nag-enroll sa PhilSys. Hindi ko na po sinda na valid po iyan. Oo. So, di ba, Doc, are di kayo pahiling sugari certificate of enrollment? Opo. Yun po yung major document, yung proof na enrolled po sinda officially. Yung usually po sa mga state colleges or universities, garo ang apod din dataan certificate of registration. Yeah, COR. So sa mga private schools naman, parang ang apod din dataan kung bakong statement of account or certificate of registration din or enrollment, parang araw. Opo. Sabi mo po kasubago, pero ito, 4 consecutive Saturdays ito, di tama? 4 or 5? 6 po. 6 consecutive Saturdays lang sinda ma-apply. Ano? Digdi po sa tuyang Kabikulan, saan po sinda pwedeng magdirekta, tabi, ano po, starting sa aga na po, RD, pwede na sa aga? 20? Yes po. Saan po sinda Po, magdirekta? bukas ang samuyang opisina. Igo po kaming ang within Albay po. Yon po baga kami sa Pacific Mall. Yeah, okay. Yeah, duman po kami maproseso ka. And then for the remaining 5 provinces, igo po kami mga satellite offices. Ay, very good. Sa mga cities like sa Sorsogon City, kami sa Masbate City, Virac, Catanduanes, Daet, Camarines Norte, and then sa Kamsur, sa Naga City. I see. Sa regional office po, di na pwede magdyan o di sa Pacific Mall kita sa Albay? Pacific Mall po kami. Pero ma-post po kami ngunyan key infographic kasi gusto ming i-maintainer itong compliance niya to sa health protocol. Yes. Ako man po na magkaigo ki-influx Correct. Tao duman sa tamuyang sadit na opisina. Kaya po, ang iba, i-encourage me. So gusto pong may access sa internet. They can email us. Para i-consolidate me siya. Kung taga-sign sidang Banwaan, for example, i-consolidate me siya. Even weekdays, may strategies kami na madumanan mi sila, ma-schedule. Para dumana outright, dumana po kami mapayat. Kung, for example, Albay ka, taga duman ka sa Piodora. Yan, Libon, Hararayo. Ang cost of transportation, baka maubos lang po ang asistensya. Okay. So, actually, ang pangsunod ko sa imong hapot, so, kung paano ang pag-apply, pwede siyang i-email or pwedeng personal. Pero, manas po kamo kung anong email address ang pwedeng padarhan sa satuyang probinsya o sa Bicol. I-post mi po naman sa website mi. Kasi yaon duman gabo si step by step, including the 2 major documents. Ay, very good. Para klarong-klaro na po. Iya po. Sundan mo na lang po sa staff po kami na nakatutok duman sa official email address mo, yung inbox, na yun lang ang trabaho niya. Taga-consolidate kung saan siyang banwaan para ibabato-bato mi lang duman sa mga social workers. And then, kung sufficient na yung number, kunyari, 50, 100. So we can process mismo doon sa locality nila para dahil na po magiging ligas. Iyo baga. Very good. So at least po, mas madali ito na through email. Abangan mo na lang po sa posting nito, RD, para may announcement man sa radyo. Tangani na mas mahiwas ang dissemination ta.
Oo. So ano po, may downloaded budget na po kita RD para sa bagay na na kumbaga mapuuna kita sa aga? Opo, kami po, ginibuhan ni siyang paagi because of the standing order by the secretary. Meron kaming pinasigurong cost or budget for that para we can take off sa aga. Opo, yeah. Mas magayon to. Ini po kasi itatao tabi ali automatic cash pag qualified ang sarong estudyante. Opo, cash, outright cash po. Outright cash. Okay. Now, Arog man po yan kan ibang menu kan AX na medical assistance niya. Opo. Outright cash, tas yung mga pambakal kibulong, pambayad sa laboratory, except si iba po na nangangay po kaya ki guarantee letter sa ibang mga hospitals na medyo darakula na ang bills. Yeah, opo. Iklarong ko lang RD ha, tabaka naglaom sa ibatang mga paradangong na ngayon. Ako ngaya qualified dyan. Ano po mga instances na baka ma-disqualify ang sarong persona? Siyempre, di maiwasan na ang gabos madyan, garo ngaya bako ini-qualified sa assessment po nindo, mabuyo na magpasiring po sa sendong opisina. Ang enot po is yung documentary requirement. Kasi kung duwa na lang po nga ni iyan, kung may deficiency, but sabihin kung payo ka talagang dara, paki-ensure lang na, halimbawa, yung certificate of registration, duly signed talaga siya. Yeah. Yung certificate of enrollment, duly signed talaga siya ng mga authorized signatories po dun sa mga schools or sa mga universities. Opo. Ay, may text din tabi, RD. Alimbawa, so, aki niya na high school, dahil makadumanta, may ibang concern, nagkataon ngayon halimbawa, so parent na po, pwede magduman, anong pwedeng darahon? Pag mga minors po, talagang magurang ang kaipuan maglakaw. Iyo man Ang talaga. sabi ko lang po, itong mga nasa So, college college na, na nasa legal age na. 18 above. So elementary hanggang junior high, o kung minsan may senior high na minor pa, magurang po talaga ang manawpan. Bako kung estudyante, taday man kami ma-honor kaan, ta mga minor de edad po iyan. Oh, saan mapila po talaga magurang? Dara itong mga requirements nito, ano? Opo. Iyong mananggad. So college, pwede na tadi ba dyan 18 above na po, di ba? Opo, correct po. Buda ito pa lamang, di man anam kan magurang, nag-apply so aki, magkakuha lamang yung 4,000 na ano yun eh. mga kapilyuhan baga RD sa college. Qualified. Pari mo qualified mananggad baga, di ba? Okay. Then na po kung hapot RD, baka po may gusto po kamong mensahe sa mga nagdadangog ngunyan tabi sa tuyang programa regarding po sa programang Ang ini. pakiulay mo lang po, Sir Henry, pakitutukan lang yung FB account ni DSWD Region 5. Yaon po naman si infographics na itatao mo. Pa-finalize mi lang para ma-localize siya. Tanganing klaro po sa gabos-gabos. So yaon po naman si procedure. And then, si mga kaya man lang po mag-access via email, duman na lang po para dahil na kita kumbaga dahil na kita mag-create po ng grabe na mababiolate itong protocol. Masakit po sa mga panahon na ini. Bata baga medyo piot-piot man kamo dyan sa may Pacific Mall, di ba? Opo. Baka humalabaw ng pila, umuran pa o whatever, nagkasiripon kita. So email talaga sa pinaka-safe. Pero pag na-approve tabi sa email RD, di ba? Sabi ni Secretary, aapudan ka mo pag na-approve. Yes po. So release po kang cash. Paano? Personal man giraraya, no? Pag ano po? Pag na-approve, alibaw nga nag-email. Pag na-approve po, pwede mi kasi yan, hilingon mi kung, alibawa, kung within Legazpi man sana siya, pwede mi siyang stretch out yung schedule during weekdays kung dahil na kaya. Kasi, ano po yan kumbaga, may contingency kami na for example sa aga, pag dinumog kitao, na dahil mi kaya siyang ma-serve within 8 to 5, i-schedule mi siya sa mga susunod ngayon, Lunes hanggang Biyernes, para makuha po din dagiraray. Correct. Opo. Okay. RD, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Mabuhay po kamo sa DSWD. Thank you po. Salamat po, Sir Henry. Salamat po. Yes, welcome po. Mga tugang, ang sa tuya at tabi na OIC, Regional Director, mga tugang kan Bicol Region, Regional Field Office kan DSWD, Director Erwin, Erwin Raso. Pag matataram ko, Erwin Tolfo. Erwin Raso, mga tugang kang DSWD. Alas 9 na ugaring, 2 minutos bago mag alas 9, madali lang
Si alam nga yung report ni Angie. By Ans madalang tayo lang gusto report din doon. May instruction ko kay Lowens eh. Ans, standby ka na lang tabi Ans ha. Dahil ka na ikuang ka na lang diyan. Standby ka na lang diyan. Ano? Si Lowens kaya pinadumang ko ini kay po sa punong barangay Kanpuro. Ano regarding duman sa ano yan sa istorya na igwa kay alleged kidnap. Dili po sa Legazpi. Kuni Lowens, alas 9 na, pwede mapag-istuyuan si Cap Barrios na kuhaan, si Angie, si Jomar, si Cap Barrios na. Kay Pio na lang po, Lowens. Makalampas na naman ako ni kay Pio. Masupog kay Pio. Lowens. Pag-istuyuin na lang tabi si Cap Barrios. Ano. Istorya mo na lang tabi kay Pio. Iyan na kuhaan. Iyan na. Pipi. Yeah. Pag-istuyuin na lang tabi si Cap. Mabut man ang si Cap. Oo. Ayun. Tapos pag sunod niya, sa sunod niyang plan, ako na makampanya sa iya. Sige. Kasabay ka na dumaan. Iyo, mabutan si Cap. Iyo, okay, sige. Mga tugang, para mo na muna ako naka-standby man si Ann, si Jomar, sa si Lowens, ano. Diba pa niya itong mga detalles, mga tugang kan, mga pangyari po sa tuyang palibot, abangan po yan sa Tingog Kamanuaan. Ako po si Henry Maceda. Salamat po kasi ng pagantabay. Di pong personalan kita po, naghapot lang. Goodbye, mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.